Ini adalah custom keyboard dengan gasket mount paling murah yang bisa kalian beli di Indonesia pada saat ini. Kita akan unboxing, build ini keyboard, dan review. Halo semua, balik lagi di YouTube. Di tangan saya udah ada keyboard yang sangat menarik. Kalau kalian pernah denger CIY Tester atau CIY 68, ini adalah saudaranya, namanya CIY Gas 67. Menandakan bahwa ini layoutnya 67% dengan mounting gasket mount. Gak usah lama-lama, kita langsung unboxing aja. Untuk box biasa aja, kardus coklat generik, dan yang pertama kita dapat di dalam box adalah sebuah stabilizer. Kita dapat 3 wire pendek dan 1 wire panjang untuk spacebar. Sedangkan housing yang berwarna biru ini ternyata adalah screw-in PCB, yang mana harusnya ini lebih stabil dan lebih gampang untuk dicune. Berikutnya kita dapat coil cable yang udah braided, warnanya hitam, dan untuk konektornya udah pakai USB Type-C. Terus kita dapat obeng yang ini bukan obeng sembarangan, ini bentuknya kayak bintang. Terus ada keycaps dan switch puller juga. Berikutnya kita dapat PCB keyboardnya yang berwarna putih. Ini masih north facing, jadi LED-nya ada di bagian atas. Terus ada product warranty, user manual buat buildnya dengan bahasa yang saya nggak paham, tapi ini saya kasih translate-nya. Ada rubber feet juga, terus ini ada kayak karet dampener untuk bagian spacebar. Dapat semacam stabilizer pad, terus dapat poron gasket 16 piece yang ukuran panjang dan 8 yang pendek. Berikutnya kita dapat baut untuk stabilizer dan ada juga baut untuk case. Oke, ini dia penampakan top case-nya. Ini adalah plastik polikarbonat, warnanya hitam transparan dan cukup tebel, tapi feel-nya itu enteng banget. Terus ini ada plate dampener, kalau saya coba translate ini namanya shaft pad. Terus ada silikon yang berfungsi sebagai plate dampener. Kalau di keyboard lain ini kayak semacam plate foam gitu ya. Posisinya ada di antara PCB sama plate. Berikutnya adalah plate polikarbonat yang lentur banget dan terlihat plate-nya ada dudukan untuk gasket mount-nya. Terus yang terakhir ini ada bottom case yang udah include dengan daughterboard. Oke, kita akan mulai build. Yang pertama kita siapkan adalah ngeloop stabilizer. Di sini saya pakai Krytok 205 Grade Zero. Kita loop di bagian housing dan wire-nya. Berikutnya kita beralih ke PCB. Di sini kita akan pasang stabilizer pad, dan sebelum pasang stabilizernya, pasang dulu shaft padnya. Jangan kayak saya yang kemarin nyobain nggak baca manual, nggak baca urutannya, jadinya salah. Dan supaya kalian gak salah juga, ini saya kasih urutan layoutnya yang udah saya translate. Setelah stabilizer terpasang, berikutnya kita pasang silicone pad. Nah, berikutnya saya pasang beberapa switch dulu ke plate-nya sebelum disatuin ke PCB. Baru setelah itu pasang semua switch-nya sampai selesai. Seperti biasa, pastikan pin switch gak bengkok dan masukinnya yang tepat karena ini agak keras untuk memasangnya. By the way, saya pakai switch Jewick Yellow yang udah di loop untuk build kali ini. Oke, untuk PCB, plate, dan yang lain-lain udah jadi satu. Sekarang kita siapkan case-nya. Kita pasang poron gasket foam-nya ke bottom case dan top case. Ini versi saya ya. Kalau kalian mau pasang ke plate-nya, silahkan, boleh juga. Ini yang panjang untuk bagian atas dan bawah case, dan yang pendek untuk bagian sebelah samping case. Terus kalau udah, kita pasang kabel dari daughterboard ke PCB dan baru deh di mount ke case dan dibaut. Oh ya, bautnya ini agak keras ya, baik waktu buat stabilizer maupun di case. Asumsi saya sih karena case-nya plastik dan gak ada female nut, makanya pas kita baut pertama kali ini agak keras karena si baut harus bikin alur atau ulir baru. Langkah berikutnya kita akan pasang rubber feet di bagian belakang case dan juga kaki peningginya. Dan untuk sentuhan terakhir kita akan pasang sebuah keycaps. Karena ini masih north facing, saya nggak berani pasang cherry profile keycaps karena males aja kalau nanti ujung-ujungnya ada interference dan harus ganti ke profile lain.
Jadi di awal saya langsung putuskan untuk pakai asap profile dengan memasang keycaps Dracula Castle dari Ako. Oke, ini adalah hasil akhirnya setelah semua di build. Kita akan review singkat. Dari segi build quality ini biasa, bisa dibilang kopong sih, karena nggak ada case foam juga di bagian bawah case-nya. Terus cukup mudah untuk dipelintir juga, di bending untuk case-nya. Lalu untuk gasketnya gimana? Apakah flex sampai mentul-mentul? Kalau dibanding sama Keychron Q2 misal ya, CY Gas 67 ini lebih keras gasketnya. Hal ini karena plate-nya itu terlalu kejepit sama case, sehingga travel gasketnya nggak terlalu banyak dan nggak bisa geser juga. Untungnya ketolong sama plate polikarbonatnya yang cukup soft. Kalau dibanding sama plate yang bahannya lebih keras kayak steel gitu, plate polikarbonat jauh lebih enak untuk di keyboard ini. Tapi tenang aja, ini adalah gasket mount yang proper kok, bukan gasket yang cuma sekedar gimmick. Terus untuk kualitas RGB oke banget, warnanya masih north facing jadi warnanya masih kelihatan cakep. Udah ada softwarenya juga yang bisa buat ngatur RGB dan juga remap key. Sedangkan untuk stabilizer ini masih lumayan scratchy walaupun udah di loop. Tapi bagusnya ini udah gak ticking dan gak perlu ditune yang aneh-aneh lagi untuk bisa dapat stabilizer yang enak. Kesimpulannya, ini keyboard di harga 850.000 ya sangat oke banget. Kalian dapat custom keyboard yang bisa dijadiin bahan belajar mungkin, gasket mount yang udah proper, terus dapat coil cable, stabilizernya screw in dan udah enak, tinggal di loop aja. Kalau boleh komplain itu ada di buildnya yang agak kopong, atau setidaknya kasihlah case foam untuk bagian bawah. Terus bautnya juga pakai baut yang biasa aja, plus dikasih female nut. Oke, itu aja untuk video kali ini. Thanks sudah nonton sampai akhir. Komen aja di bawah, silahkan like dan subscribe buat yang belum. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Bye bye, assalamualaikum, dan silahkan ini dia typing testnya.